Khulumkha, haino hai lamsogo jotono chini Chumui TV ni mangpili o ang norokni logi tongo Gracie Debbarma. Hwnkhe norok nugwi mankha na ang tabuk bwthai o phai sok paijak, o thai wngkha Ujjayanta Palace. Hwnkhe tini o jaga o chini Tiprasa chamung hai khe ba food festival ter songchajagwi tongo. Hwnkhe chwng oro kwdwkma jora romwi corona ni bagwi no chwng obo hai khe food festival rok hwnwi amswk khlai manlaiya. Oboni yagulo tini o jaga o kaisa food festival songchajak kha chini Tiprasa rokni chamung no twinai. Hwnkhe chwng o jaga o nugwi mankha na kwbangma stall rok tongo, chwng o stall o tamo tamo chamung manthok. Tai oroni je phalwi tongnai rok borokni thani saisa thaini khwnai nailaiano borok o food festival no rwgwi tamo sanai. Norok choya karwi chini logi nai tongdi Chumui TV. Agini tongthok chathok rok biya. Phaidi hwnkhe chwng tabuk kaisa stall ni bwskango phai sok paijak, chwng oroni je bukhukjwk tongo bini thani khwnai nailaiano o stall o tamo tamo manthok. Hwnkhe puilano bukhukno lamsogo chini Chumui TV o. Nini stall ni number bwswk? 1 number. Hwnkhe nini o stall o tamo tamo manthok, obo kisa sawi khwna. Chini eko laiphang bai mangso kwran chakhwi, tai laiphang gudok, chicken mosideng, eko mangso mosideng, hwnkhe eko tohan pengjak. Hwnkhe awang bangwi. Nokni o stall ni special item hwnkhe tamo? Special item da eko chakhwi omo ta chakhwi rok. Awang bangwi rok. Ang khe kha. Hwnkhe tohan pengjak rok. Kwmai thang bai kha. Agini tongthok chathok. Hwnkhe tabuk chini logi tongo khoroksa takhuk, chwng bini thani bo bini stall o tamo manthok obono sai manlaiano. Hwnkhe puilano takhukno lamsogo chini Chumui TV o. Oh, hambai. Takhukni mung? Ani mung wngkha Romendro Reang. Hwnkhe takhukni stall number tei stall ni mung tamo wngkha? Stall ni mung wngkha hwnkhe chini oko Kobita Debbarma ni oko phaijak. Chini oro manthogo, bangwi tongo awan thai, awan khlaijak. Tei wak bahan mosodeng, tei wak bahan eko tau mosodeng, wak bahan sugwi, baphri bai sugwi, eko sokjak rok, hangjak rok, tei chini gudok rok pengjak tongo, waikrep mosodeng rok bo tongo, tei sate sate o juice rok swnamwi eko phalak tongo. Hwnkhe oro to amswk kwbangma chamung khwnai mankha chwng, hwnkhe oroni bisingo special, o stall ni special item hwnkhe bubo? Chini stall ni special hwnkha hwnkhe wak bahan mosodeng no wngkha, abo bo to chini sara Tripura North East o bo cholejak, abono chwng special hin mago sio. Hwnkhe takhuk o je food festival o omtwi hai khe phal paimani, obo nini nwng tamo kha kainai nwng obo hai khe tini phal paikha? Omo chini borok ni chamung nogwi nai ang to sob somoi o food business ni o to aini sok tongo. Aboni bagwi ang belai kheno age jekunu jagao ang participate khlaio. Age jekunu chini borokni traditional food festival cholikha hwnkhe ang aro participate khlaio. Hwnkhe takhuk nwng o food festival no rwgwi rukulongno kunu kok kwchana da muchung? Ang chini takhuk bukhuk je chini lukurok bukung bara borokno message rina muchungma hwnkha khe omo hai se, jekunu five star hotel o thangkha hwnkhe onekta boi recipes se ma paio, onek lakhs and crore riwi recipes ma paio, aboni bagwi ang omtwi hai chamung rokno chini bukung barini chamung rokno ang jate o five star hotel jora abo recipes sokna abo tai ang uansugo. Hwnkhe takhuk oro tabuk swk jora, tabuk to sarik wngwi phaikha prai no, hwnkhe o jaga o tabuk jora lukurok bwswk phaikha tei nwng tamo kha kai tei bwswk phaino nwng? Ang asa khlaio, tini to starting ba abo joto saimaya phungna lukurok, tabuk oste oste oro crowd gathering tongo, ang asa khai till 9ta jora to chini program tongo, hwnkhe teibo barinai ang business kaham wngnai hinwi asa khai. Belai khe hambai takhukno. Hwnkhe norok khwnai mankha na chini takhukni khuktwi, chini takhuk sai khwna rwkha chini Tiprasa chamungno teibo bwskango agugwi twlangnai hwnwi nai, tai hwnkhe tini to puilani sal hwnkha hwnkhe oboni bagwi nai takhuk kha khai tongo je sarik teisa sanja wngkha hwnkhe obo horni 9ta jora tongo, teisa sanja wngkha hwnkhe oro teibo lukurok phai kuthum painai hinwi tei khwna bo tongkho o jaga o. Hwnkhe je tabuk swk jora phaiya kho o jaga o borok phainai takhukni o stall o, phai bini chini Tiprasa chamungno chaphaidi. Haino hai chini logi tongo tei khoroksa bukhukjwk chwng bini thani bini stall o tamo tamo manthogo omono sai manlaino. Puilano bukhukno lamsogo chini Chumui TV o. Bukhukni mung? Ani bumung Dormo Devi Jamatia. Bukhuk nini stall ni number tai nini stall ni mung tamo? Ani stall ni Nowai. O stall no tangwi Nowai hwnwi nai no rwna nangkha. Nowai bo tei ekta stall ni number. Chwng aige Nowai hinba ekta kerang kotorma tongo. Boni bagwino Nowai hwnwi khailaha ta. Hwnkhe bukhukni o stall o tamo tamo manthok? Ani mosodeng manthogo, eijak manthogo, chakhwi manthogo, kata kuti sungjak, awang sakrang, awang bwthai, tei mangso sokjak, hangjak. Hwnkhe bukhukni oroni bisingwi aswk kwbangma chwng chamung khnakha. Bo chamung nini stall ni sobse special chamung? Chini borokni special wngkha chakhwi bai gudok. Main special. Hwnkhe bukhuk nwng o food festival o omtwi hai khe phalwi tong phaimani obo tamo kha khaui nai nwng phal phaikha? Chwng chini bagwi je traditional, je chini borokni bukung barani, chini je traditional food ni bagwi chwng ang hamjagwi, ang sob somoi ni protek bosor ang o food festival khaio. Bukhukno belai khe hambai. Hwnkhe norok khwnai mankha na, chini bukhukjwk chwngno sai khwna rwkha, boni stall o chakhwi, wahan mosdeng, ikjak rok mano hwnwi nai, hwnkha hwnkhe jotono no koyo boni stall o phainai, chini Tiprasani chamung phainai, chai nai phaidi hwnwi. Hwnkhe ang haino hai tabuk tei kaisa stall o phai sok paijak, hwnkhe ani logi tongo bukhukjwk chwng bini thani o stall o tamo tamo manthok obo sai manlaino. Hwnkhe puila bukhukno lamsogo chini Chumui TV o. Doka hambai. Bukhuk nini mung? Ani mung Konika Debbarma. Bukhuk nini stall ni number khe bwswk tai stall ni mung tamo? Stall ni number khe 2. Hingkha khe mung khe Uchoi Traditional, ani bwsai khe Uchoi do, aboni bagwi Uchoi represent khaikha ta chamung rok. Hwnkhe bukhuk nini o Uchoi Traditional Food o jaga o tamo tamo manthok? Wahan mosodeng, tohan mosodeng, hingkhe tei tamo sa awang bangwi, hingkhe wakere mosodeng, obsono tinile. Hingkhe o stall ni nini special item hingkhe bubo? Special item obono wahan, tohan. Hingkhe nwng tabuk swk jora o jaga lukurok bwswk phaikha, tai bwswk phainai nwng tamo kha khai? Phaima to motamuti phaikha, kintu sarigo se besirbhag borok phaima ba expect khaio tei phainai hinwi. Belai khe hambai bukhukno. Biyang kwmai thang bai kha. Oi lokhi tokhi ti, kwrwi kha borok. Oi lokhi tokhi ti, kwrwi kha borok. Suleng baleng wng bai kha kothomani kok. Agini tongthok chathok rok. Hingke tabuk haino hai chini logi tongo khoroksa bukhukjwk. Hingke chwng bini thani bo sai manlaino o stall o tamo tamo manthok. Hingke puilano bukhukno lamsogo chini o Chumui TV o. Khakchangkha. Hingke bukhukni mung? Ani bumung khe Rosalin mung. Bukhuk nwng bo thaini simi oro phaikha de? Chwng tini phaimani khe oko bo chini Bru BCF, Bru Christian Fellowship ni hoite phaio. Obo chini ko chini Bru traditional ni tam tam tong, obo wakhan rok, hingkhe oko awan bwthai rok, obo khai explore khai, mane chwng buino sirina bagwi bo phaikha, hingkhe phalna bagwi bo phaikha ta. Hingkhe bukhukni o jagani special item khe tamo hinwi man? Chini oroni special item khe to eko wak ni bubuk, hingkhai o bwthwi bai pengjak. Abono chini oroni special item wngkha ta. Bukhuk nokni stall tei stall ni mung khai tamo? Chini stall ni mung khe BCF, Bru Christian Fellowship no hinjago. Hingke nwng lukurokno kuno kok kwchana da muchungo food festival no rwgwi? Lukurokno kwchana muchungo je ki chini oro stall o phai, chini obo different items no phai try khaina bagwi ta. Aswkno. Belai khe hambai bukhukno. Hingke chwng bukhuk thani khwnaka o jaga Bru Riyang ni traditional chamung borok oro sai khwnarwkha tamo tamo manthok. Hingke jotono no koyo o stall o phainai borokni traditional chamungno chaphainani bagwi nai. Hingke haino hai ang tabuk tei kaisa stall o sok paijak, norok nugwi mankha na o jaga bwswk naithothok khe wahan hangjak rok tongwi tongo. Hingke chwng tabuk o stall ni takhuk bai chwng thaisa thainwi kok sai nailaino. Hingke puilano takhukno lamsogo chini Chumui TV o. Hambai belai kheno. Hingke takhukni mung tai takhukni o stall ni number tei stall ni mung tamo? Ani mung khai to Sopon Debbarma, chini stall number khe 9 number. Chini stall ni mung hwnkhe Chakothok Traditional Food. Hwnkhe takhuk tangwi nai o stall ni mung amtwi ni o Chathotok de hin sakamo Chathotok, Chakothok traditional food hinwi tangwi rwjak kha. Chakothok means chini Kokborok bai Chakothok bolte to joto chamung no chwng yak bai snamani chini agini theke siri sitini wasung bai pengmani tei hangma rok hwnkhe abono to cha kothok thokma bagwi bono joto manwi no chawi kothok. Haini bagwi bono chwng Chakothok ni bumung narwkha. Hwnkhe ne takhuk o chini o Chakothok food stall o tam tamo manthok? Chini Chakothok o jaga to muya bai wahan chakhwi, hwnkhe wakreng mosdeng, batima mosdeng, hwnkhe kakamuk, awanduru athuk bai, hwnkhe oro mano pun bubuk mosdeng, wahan mosdeng, tohan mosdeng, hwnkhe bangwi tei ruti bo manthogo chini oro. Abono karwi bo chini oro pengmani tohani pengjak wasung bai songjak tongo. Hwnkhe ani stick tongo, hwnkhe chicken tei wak bahani stick bo tongo. Hwnkhe takhuk o tabuk swk jora twi bo chamung bisi paijagwi nai tong? O tabuk sak jora twi to joto chamung no soman kheno thang tongo. Mane omo aswk kom paijago, am hai hinwi kwrwi ta. Mane kaisa level o thangwi tongo, kaham no thang tongo sel. Hwnkhe takhuk ni o stall ni special chamung hwnkha hwnkhe bubono hinwi ma? Chini o jaga ni special hwnkhe to wahan bai muya chakhwi, pun bubuk mosdeng tei awang bangwi. Hwnkhe takhuk nwng tini to puilani din, hwnkhe nwng tai khwna rogo bo han hai to obo taisa tongphinai salnwi hinwi chwng sai mano, hwnkhe tabuk swk jora twi lukurok bwswk phaikha, tei khwna rogo bwswk phainai nwng tamo kha khai? Asa khaio, tini jora twi to kwbang no lukurok phaijak, hwnkhe tini sara khwna bo chini tei waisa tongphiro tei salsa wngnai. Kha khaio khwna bo teibo moni sai bangano hwnwi. Hwnkhe takhuk nwng lukurokno o food festival no rwgwi tamo kok kwcharna muchung? Ang lukurokno kwcharna muchungma khe mo hai se, chini je kwcham chamung rok kwmai thangjak, wasung bai snamjak, pengmani, hangmani, tei chini o jagani kwbangma mosdeng khaijak, a ikma rok tongo. Hwnkhe abo baksa baksa kaisa sai manya rok bo tongo, abono tamo hinba, abo bumtwi hai khe chana nang. Hwnkhe oro phaikha hwnkhe to aborok bo nugwi mannai tei bwswk thok bwswk thokya bo sai mannai. Aboni bagwi ang lukurokno kha bai koina muchungo, tini phai maya phano khwna phai o chini Chakothok tei Tonghotok o jaga o phai manjak hwnkhe chao. Nubo nuknai saibo mannai bumtwi hai khe snamjak manwi rok. Takhukno belai khe hambai chwngno jora rwma bagwi. Hwnkhe chwng tabuk takhukni thani bini o stall o tamo tamo manthok chwng abo sai manlaikha. Bini oro batima mosdeng, wasungo pengjak tai wahan tohan hangjak rok manthok hwnwi sai mankha. Hwnkhe takhuk joto lukurokno no koikha, tini phai manya phano khwna phano o jaga o phainai, phai cha phaidi hwnwi nai. Hwnkhe tabuk haino hai chwng tei kaisa stall o phai sok paikha. Chwng o stall ni bukhukjwk bai chwng kisa kok sai nailaiano, bini o jaga o khe tamo tamo manthok. Hwnkhe chwng bukhuk thani sai manlai, bukhuk nini o stall number tei stall ni mung khe tamo? Chini o stall ni mung hwnkha hwnkhe Bwrwi Bodol, stall number 8. Hwnkhe chini oro tongo chamung kwbangma, chini chamung bo chini borokni mangso wahan mosdeng tongo. Oro hwnkhe awang bangwi tongo. Gudok tongo, oro hwnkhe tongo. Tongo. Gudok tongo. Hwnkhe tai chakhwi tongo. Tai mangso tongo. Iko. Hwnkhe salad rwo. Aswkno. Hwnkhe bukhukno tei swngna muchungmani hwnkhe bukhuk oro stall ni mung chwng Bwrwi Bodol hwnwi khwnakha. Hwnkhe abo Bwrwi Bodol hwnwi tangwi nai mung rwna nangkha? Tamo bagwi khe chwng o jaga o je dukan joto bwrwi mamang, amo khe chwng o stall ni mung Bwrwi Bodol hwnwi rwkha. Hwnkhe o food festival no rwgwi nai nwng lukurokno kunu kok kwcharna de muchung? Tamo chwng o food festival khaikha hwnkhe chwng borokno phunuk mano je chini borokni chamung chwng tamo cha, chai chwng mane komor ya jat chini chamung, chini borokni chamung, chini gudok, chakhwi abo chwng jotono mane khe recognize khaijago joto mane khe chakha hwnkhe chwng tamo tamo cha gudok, chakhwi common si tabuk khe bongni borok bo chini chamungno thokjago khe chwng o food festival ni tei buino phunuk mano je chwng tamo tamo cha chini chamung rok. Hwnkhe o stall o chini Tiprasa food festival o jaga chini Tiprasa rok simi de phai na oino bosongni borok rok bo de phai or phai cha phai? O jaga sudu chini borok simi phai cha phaiya, oino borok ba mane phai cha phaio, borok se teibo thokjago chini chamungno gudok, borok gudokno to onek thokjago chini awang bangwi, tabuk khe to borok phano chini awang bangwi gudok khaiwi borok bo phalo, mane khe borok chini chamungno nugwi chajagwi chao, chini borok se phano borok tabuk teibo chao. Am bagwi food festival khaikha khe chwng borokno phunukmano je chwng tam tam cha, amtwi hai ta. Belai khe hambai bukhukno. Hingkhe chini bukhuk chwngno sai khna rwkha, o jaga chini Tiprasa bosongni simi ya, borokni bosongni lukurok bo phainai o jaga chaphaio, borok teibo thokjagwi nai chaphaio chini o chamungno hwnwi sai khna rwkha. Phaidi hingkhe chwng haino hai ta kaisa stall rogo thanglaiano, norok chini logi choya karwi nai tongdi Chumui TV. Yang kwmai thangbaikha, agini tongthok chathok rok, biyang kwmai thangbaikha. O takhuk, o bukhuk, biyang kwmai thangbaikha. Tabuk chini logi tongo ta khoroksa takhuk, chwng bini thani bo han hai sai manlaiano, bini o stall o tamo tamo chajaknai manthok hwnwi nai. Hingkhe puilano takhukno lamsogo chini Chumui TV o. Nono bo hambai, chini o Taphang Hukumu Buthubo phaima bagwi. Takhukni mung? Ani bumung khe Somen Debbarma, kami hingkhe Durga Chaudhary. Takhukni oro khe tamo tamo chamung manthok? Ani oro chakhwi manai, muya, kamuk, aundru, tok bahan mosdeng, wak bahan mosdeng, gudok, wakre mosdeng, a ikjak, hingkhe bangwi tei thaiplok mwkhwi bo manthogo ani oro. Tai twi nwngnai bo manthogo. Hingkhe takhukni o jaga o nini o stall ni special khe tamo? Special hingkhe thaiplok mwkhwi ani oro special khe bisi khe. Tamo hingkhe kunu jaga thaiplok manthokya tabuk jorao. A jorao phano chwng thaiplok phal mankha, am bagwi bele amono special hinwi ang uansugo ta. Hingkhe takhukni o food festival o phainai, omtwi hai khe phalwi tong phaimani, oboni tamo reason? Chwng chini chamungno chwng jahate ha gwnangwi pirnani bagwino abono chini reason, chwng amo ha gwnangwi pirjak thung, tai buibo saimanthung chini o chamungno bui nugwi jate kha phurwi omono tamnai duniya gwnangwino nukthu hwnwi abono ani uansukmung. Hingkhe takhuk tini o jaga o tabuk swk jora lukurok bwswk phai sok paikha, tei bwswk rok phaino hwnwi nwng kha khlai? Tabuk swk jora sok paiya, sok paiya, phano to hajar, 1500 rok hai borok to phai khena, tai tei phaiyano hwnwi uansugo ang, tei tabuk to jora bo tong khuba, tei komse kom, mane, 7-8 hajar rok hai borok wngmani hai ma tongo ta. Hingkhe takhuk tabuk swk jora tei nini o jagani bo chamung bisi chajagwi tong, hai khe ba phaljagwi tong? Bisirbak cholima hingkhe chini kamuk muya aundru, kamuk muya aundru tai thaiplok mwkhwi abo belai khe cholio, tai common wngjak chini chamung hingkhe amo hingkhe chini jotoni se special hwnwi ang uansugo, abono bisi choliwi tongo chini o hostel o. Hingkhe takhuk nwng food festival no rwgwi lukurokno tamo kok kwchana muchung? Ang chini takhuk tei bukhuk songno ang omono kwchana muchungo, borok bwskang salo teibo o food festival jate phaiwi manjak phaina bagwi ang bong thani omono kok kwchana muchung. Belai khe hambai takhukno. Nono bo hambai. Hingkhe norok nugwi mankha na, ang tabuk haino hai sok paijak tei kaisa stall o, hingkhe ani logi tongo tei khoroksa bukhukjwk, chwng bini thani sai manlaiano o stall o tamo tamo manthok tei bo tamo phalwi tong. Hingkhe puilano bukhukno lamsogo chini Chumui TV o. Khulumkha. Hingkhe bukhuk puilano swngna muchungo nini stall number tei nini stall ni mung tamo? Ani stall ni mung khai Gugura Bodol tei Kobita Debbarmani wngkol twita, mane group chwng. Oro bo manthogo desi pengjak, hingkai wak mosdeng, tok mosdeng, hingkai a pengjak, hingkai iko ma, oko wak bahan, oko atu tei tok bahan. Hingkai bukhukno tei kaisa swngmung hingka hingke o jaga o tini je food festival khaijagwi tongmani, obo nwng tamo kha khaiwi nwng oro phalwi tong? O, kha kaham khaino phal tongla. Hingke nwng phainai haino hai bisi rogo taisa obo hai khainai, khlai phinai da hwnwi nwng? Khlainai chwng proti bosor khaio. Chwng baire bo ma thangkha. Dui tin bar no ma thangkha chwng. Hingke tabuk swk jora o jaga o bwswk lukurok phai sok paikha? Lukurok khai to motamuti kaham khaino sok pai tongkha ta pojonto. Hingke nwng o food festival no rwgwi chini lukurokno kunu kok kwchana da muchung? Kok to phaibai di, oro thok kwrwi, jotono oil wngko mano, kaham kaham chamung mano, wa wngko bo tongo, pun bubuk rok bo tongo anoro. Iko ta thok kwrwi chamung man ta. Belai khe hambai bukhukno. Hingke chini bukhukjwk chwngno sai khna rwkha, o jaga o chini Tiprasa chamung thok kwrwi, o jaga o joto healthy food hwnwi sai mano. Tei bo, o bo sai khna rwkha, bo o chini haste o simi ya, bo chini phatar haste o bo thangwi nai bo kwbangma bar omtwi hai khe chini chamungno phunugwi nai phaijak hwnwi nai. Hingka hingke bo kok bo kwchar kha lukurokno, o jaga o phaidi, phainai han hai manjak phaidi hwnwi nai. Tai tabuk swk jora norok nugwi mankha na ang je aswk kwbangma stall bai, stall o kaisa kaisa jaga habwi phaimani chini bukhukjwk takhuk song jotono o jaga o chini traditional risa rignai kanwi nai chwng jotono oro naithothok khainai Tiprasa kheno represent khainai o jaga chini Tiprasa chamungno phalai tonglaio. Chwng hai kheno chwng tei kaisa stall o bo thanglai phinai chwng norok chini logi choya kari hai kheno. Tabuk chwng han hai phai sok paijak tei kaisa stall o, tabuk o jaga o stall ni chini takhuk tongo, chwng o takhuk ni thani sai manlaino bini stall number, tei hwnkhe stall ni mung. Chini stall ni mung khe Bonomalipur stall hinwi rijak, hwnkhe number khe kwlai khe 10 number o. Hwnkhe takhuk no stall o tamo tamo manthok? Chwng chini oro tongo, bangwi tongo, hwnkhe tok bahan mosdeng tongo, hwnkhe wahan mosdeng tongo, hwnkhe pun bubuk, hwnkhe tei roti. Hwnkhe takhuk no stall ni special item hwnkhe tamo? Special item to pun bubuk no hwnwi mano, tamni hwnkhe chini borok ni bising abono bisi chajago ta. Takhuk no o food festival o phalwi tongmani, oboni ukologo tamo reason? Eko jotono mane onek jon chini borok rok tongo town o tongnai. Borok chini mane chamung rok jotono saiman sukya. Hwnkhe aboni bagwi kaisa awareness hai ta, jate town amchai rogo tongnai rokbo chini chamung rokno borokbo kaham khe saiman thung hwnwi. Aboni bagwi chwng eko omo hai khe bosor bosoro jora mankha hwnkhe chwng omo hai khe festival khaio ta, ST Corporation ni hoite omo hai khe sujuk mankha hwnkhe. Hwnkhe takhuk o jaga o tabuk swk jora bwswk chajagwi tong, tei bwswk phaljagwi tong, tei lukurok bwswk phai rok kwlai phaikha no o jaga o? Lukurok to phai tongo, bongni bosongni borokbo phaio, chini bosongni borokbo phaio. Eko bongni je chana muchungma rok chai thangbai laio ta. Hwnkhe takhuk nwng tamo kha khai tini jeswk lukurok phaikha khwna bo amswkno phainai da hwnwi? Kha to khlaio, khwna khe teibo se bangthung hwnwi, tamni hwnkhe tini to baksa sai se maya, haino gana twi laiwi borok tam mane choli tong hwnwi nai thangma se. So hwnkhe khwna to jotono saimano hwnkhe khwna teibo bangani hwnwi uansugo ta. Belai khe hambai takhuk. Hwnkhe chwng chini takhuk thani khwnai manlaikha, bo khwna rogo teibo lukurok bangano, oro teibo phai sok baino tini baksa baksa lukurok sai se manya, berainani hwnwi phaima o nukha o jaga o, hwnkhe borok khwna rogo khe teibo lukurok phai sok baino hwnwi sai khwna rwkha, borok kha khaio bongni o phalmung teibo khwna rogo teibo kwbang khe phaljaknai hwnwi nai. Tabuk han hai chini logi tongo chini Tripura hasteni khoroksa okra artist hwnwi mano, Sir Manoj Debbarma, bo bo o food festival o phai sok paijak. Chwng bini thani sai manlaino bo o food festival o phainai bo bahai ma tongkha. Tai bo tabuk sak jora tei cha de chakha na chaya kho bo bini thani chwng sai manlaino. Puilano sir no lamsogo chini Chumui TV o. Chumui TV no lamsogo. Sir nwng o food festival o phainai tabuk sak jora tei kuno mungsa swk da chakha? Ang to tabukno hapai doro food festival o. Abono puila hapaimani ya, swngmani, tamni bono o awang bangwi chana thangmani awang bangwi sok paiya kho. Hwnkhe tabuk abo naisingwi tong ta ang. Kutung kutung chana bagwi. Hwnkhe sano awang bangwi simi da chanai na, tor to dal bidal kwbangma chamung tongo, nwng tai bubono chanai hinwi ne uansuk? Dal bidal chanai nai hai se, karon tini kwnwi phailaima ba nogo mami rok songlai hinwi actually se wngkha single single bwla hwnkhe nogo chwng songlai tini oro chalai phailaimani hai tago. Hwnkhe sir nwng o food festival no rwgwi nai nwng lukurokno tamo kok kwchangna muchung? Aw, karon omo to chini siri sitini chamung. Hwnkhe tei kunuta mone khaidi chwng chamung rogo nukjago je chakhwi hindi, nini muitrung hindi, everything abo to chini agini chamung, hwnkhe baksa borok saimanya tamo tamo rok, hwnkhe abono chwngbo sina nango hai se. Hwnkhe joto nukya tongnai rok borok phai oro chini rajakhoro phai naiphaithung. Hwnkhe but haibo to obo to koi din ang saimanya, khwnaswk jora tongo, hwnkhe jara nukya ba naya tongo borok phai naiphaithung, oro phai borok test khai naiphaithung, ang abono kwchangna muchungo chini lukurokno. Belai khe hambai sir no, sir. Hambai, hambai. Nangkukma jora rwma bagwi. Hwnkhe norok khwnai mankha na oro chini hasteni artist bo sai khwna rwkha, o jaga bo awang bangwi rok chakha, tei bo tini jotono oro je je tongmani jotono try khai nainai hinwi nai, tai bo oro tini je mansak joto stall no habwi nai chai nainai hinwi bo sai khwna rwkha. Haino hai tabuk chini logi tongo khoroksa takhuk, chwng bini thani sai manlaino bo o food festival o phainai bo bahai nangjakha tei boro tamo tamo chakha abo se bini thani chwng sai manlaino. Puilano takhukno lamsogo chini Chumui TV o. Lamsogo. Takhuk nini mung tai nwng bo thaini phai sok phaikha? Ani bumung khe Radhakishore Tripura. Actually ang Directorate Tribal Welfare chakri khai tongo. Hwnkhe inspector post o ta. Hwnkhe abo just chini new department no, hwnkhe chwng just naina phaikha ta. Hwnkhe takhuk nwng o jaga o kuno rok de chakha, o jaga tabuk sak jora nwng tamo tamo chakha? To, tak phano chaya kho, tabukno phaidrop chini teksa program tongo, aroni phai ta phaidrop, tabukno phaidrop, hwnkhe tabuk chai nai nai ta chwng. Hwnkhe takhuk nwng o food festival o, nwng food festival no rwgwi nai nwng tamo kok kwchangna muchung lukurokno? O kok kwcharna khe bujakhe chini je tongmung chamung no agini abono teksa abo haino chwng teksa phunukna nango. Hwnkhe encourage khaina nango. Hwnkhe abo tei hwnkhe chwng chini je a chamung nungmung no bui phatarni borok bo tei bisa saimannai. Hwnkhe abo tei haino kaisa program khaina nango ta in future o. Ako belai khe hambai takhukno. Norok khwnai mankha chini takhuk tabuksak jora chaya kho, hwnkhe bo sai khwnaro bo tei kisa tongwi nai chanai, aboni pore bo chainai bo tei boni program rokbo tongo hinwi sai khwnaro. Han hai tabuk ani logi tei khoroksa chini hasteni rwchap kwrwng, tai hwnkha hwnkhe bono chwng Darumai hwnwi bo sini mano, hwnkhe ani chwng tabuk puilano bono chini o Chumui TV o lamsok laina. Darano puilano lamsogo chini Chumui TV o. Puilano Chumui TV no hambai. Tamono sanai? Dara nwng o jaga o tabuk je phai food festival phai sok paimani nwng kuno mungsa jak chare chakha na tabuk sudo tei chaya kho? Actually ang tabuk chainai kho, tabuk habai drop do. Hwnkhe puila ang hambai rwna muchungo chini Tribal Affair Department no. Bongni chuba chuba hai khe ba bongni chaitomung bai. Bisi brum brum obo hai khe chini chamung nungmung no twilaiwi obo hai khe kwtal kwtal khe malkhung swlamwi hai khe ba obo hai khe festival khlaijak tongo. Belai tongthogo. Hwnkhe tini khe taklai bisio khe oro chini Raj Bhavan no oboni puila wngna. Oro nugwi teibo kha tongthokha. Hwnkhe borok bo kusu kwbang nugo. Hwnkhe tini naimani ang je tabuksa jora phai nukmani khai chini borok ni slai bong borok se kwbang chakugo. Hwnkhe kha khaio kaham wngkha hinwi. Hwnkhe ta kaisa hwnkhe ang chai naiya kho. Tabuk guri nainai, berai naimani yagulo bobo hai tamo nai nainai hinwi tongo. Dara nwng tamo kha kai phai, nwng tamo no chanai hinwi ne uansugwi phaikha? Hwnkhe ang tini chini chakhwi, muya chakhwi rok abono twlang thanai chai nainai. Hwnkhe ta kaisa hwnkhe wahan mosideng rok to chao kwbang kokno. Hwnkhe chakhwi rok khe jora jora se chajak khe chakhwi chanai. Hwnkhe ta kaisa tongo chini khamkha chikon jat. Aboni morok gudok rok khlaio. Aborok kisa taste khai nainai tongo ta. Hwnkhe dara o jaga tini o stall je rwi tongnai o jaga takhuk song bukhuk song nwng borokno tai je lukurok oro phai cha phainai nwng o lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Ang khe joto o jaga phai sokbaijak lukurokno kwcharna muchungo. Borok tini o jaga o jatri bo je chamung chalaimani, o chamung no morok jotono jani jani nogo practice khai hwnkhe belai chanai. Tangwi hwnkhe abo to chini hukumu hukumu bai kwrwngjak. Hwnkhe chini chamung no chwngno swrwngna bo nango, chwngno chana bo nango. Hwnkhe tini o jaga o abo khe phunukjakmani hai khe bo abo khe je kaisa mela khlaijakmani obo wngkha chini chamung nungmung no tamo tamo chamung rok tok abono phunukna bagwi hai khe ba chini chamung nungmung bwswk kothok jotono chai naibai hino tini obo hai khe jaga mela achuk laio. Hwnkhe bono kha khaio ang, o jaga o phai masa phainjak takhuk bukhuk sono borok oro chamani yagulo. Baksa baksa to swlamwi mano, baksa borok rok tongo, swlamwi maya rok phano tong mano. Hwnkhe borok oborokno swrwngwi nogo practice khaikhe belai chanai. Hwnkhe dara nwng tabukno sai khwna rwkha, o thaio, o Ujjayanta Palace o taklaino puila food festival songchajago hwnwi. Hwnkhe nwng tamo kha khai obo phainai bisi rogo bo oro khlaijakna nangnai da hwnwi? Obviously, o to belai khatungma kok se. Bisi brum brum no bai khe khlaijak nango, plus obo simi ya. Obo hai thai kaham nai naiwi teibo kwbangma jaga rogo khlaima kha chao, karon chini o Agartala o simi khai tong hwnkhe bo oro Agartala o tongnai rok simi se manjago. Hwnkhe tei kwbangma hachal ni borok maya wng tongo. Hwnkhe obo kheno je jaga o chini borok kwbang tongo, zone obo hai nai nai jaga kaham kaham nai jodi khlai khe teibo chao. Plus age rogo to aste bolo bo wngkha. Hwnkhe belai kheno hohom dom ni bisingo wngo. Kha khaio obo kheno chini o Rajbari o bisi brum brum obo khe wngthung. Hwnkhe teibo thai kaham kaham o wngthung obono ang naio. Belai khe hambai dara no. Norokno bo hambai. Hwnkhe chini dara chwngno sai khwna rwkha, bo o Astabol o proti brum brum no aro wngwi tongo, omo hai khe food festival wngwi tongo, obo hai khe no taklai bisi o bo o Ujjayanta Palace o wngkha, hwnkhe bo koi kha bwskangni bisi rogo bo obo hai khe no wngwi tongthung hwnwi nai. Hwnkhe tai bo sai bo khwna rwkha, tini je o stall o chamung rok manthogo, oborok chwng nogo bo try khai di, songnani nailai di, songwi chalai di hwnwi nai bo chwngno kok kaham kaham kwcharwi kwlangkha. Tabuk chwng sai manlai chini o food festival o berai khiri khlainai, hai khe bo food festival o oroni tamo phaljak, phaljak ya oborokno chai nailainani hwnwi je phai tongnai lukurokni thani chwng borok chainai bahai ma tongkha oborokno chwng sai manlai. Hwnkhe tabuk chini logi tongo khoroksa bukhukjwk, chwng bini thani sai manlai. Sister, आपका नाम? मेरा नाम रिम्पी गोगोई। आप कहाँ से आए हो? मैं असम से आई हूँ। मैं अभी त्रिपुरा यूनिवर्सिटी में पढ़ रही हूँ, physical education. And friend ने बोला है कि यहाँ पे traditional food festival हुआ है, तो जाएगा क्या, ऐसे बोला। तो हाँ, मैं आया, बहुत अच्छा लगा। यहाँ पे कभी नहीं आया था और यहाँ का ट्रेडिशनल खाना भी देखा, अच्छा लगा। तो सिस्टर, आपने यहाँ का ट्रेडिशनल खाना खाया कि नहीं अभी तक? हाँ, खाया। तो कौन सा डिश आपको अच्छा लगा? जो क्या बोलते हैं, राइस ना, हाँ, वो वाला और पोर्क था ना? पोर्क था, वो वाला खाया। और भी लेके जाएंगे शायद। तो सिस्टर, आप बाकी जो है अभी, आसाम से है ना आप? हाँ, तो आसाम से जो अभी तक यहाँ त्रिपुरा में तो बहुत सारे लोग हैं आसाम से, उन लोगों को क्या मैसेज करना चाहते हो? मैं अभी जाके बोलेंगे कि वो लोग भी आए यहाँ पे देखने के लिए, वही। हाँ। Thank you, sister. Hingke norok khwnai mankha na, o jaga o chini Tripura haste ni simi ya, o jaga phatar haste ni, Assam ni, o jaga chini Tripura University o pori rwng swrwngwi tongnai rok, borok bo o jaga o berai khiri khaina phaitwi borok o jaga food festival o phai manjak phaikha, tei borok sai khwna rwkha chini awang bangwi borok chainai belai khe thokjak kha, tei obono cha simi chaya borok logi bo twlang thangnai, tei oro je tongnai phatar haste ni pori tong phainai rokno bo, bo oro phainani bagwi nai koikha, hingke norok nugwi mankha na o jaga o bumswk khe borok tabuk bangwi tongkha, jeswk sanja wngwi hor wng rwrwk o jaga borok amswkno kwbangma khai borok kuru kuthum wnglai tonglaikha, hingke chwng obo hai kheno nokno teibo kwbangma mangpili phunugwi tongnai, norok chini logi nai tongdi Chumui TV. Hingke norok nugwi mankha na tini chini o Ujjayanta Palace ni food festival o kwdwkma jora romwi obo hai khe chwng corona bemar ni bagwi ne obo hai khe together khainai joto kuno phano amswk gathering wngwi manya tongmani, hingke taklai bisi o amswk khai kotor ya phano kisa chwng je mansak o jaga o borok food festival no khlaikha. Hingke o food festival o phida rawi nai o food festival no chengsai rwkha chini Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia. Hingke chwng bini khuktwi bo khwna laikha, bo chini lukurokno kok bo kwcharkha o food festival no rwgwi nai. Hingke oboni logi logi chwng chini o food stall o tamo tamo chini Tiprasa chamung manthok oborok bo norokni bwskango phunukkha. Tai chini o stall o je tongnai chini bukhukjwk tai takhukrokni thani borok o food festival khlaimani borok tamoni bagwi khlai tong, tai borok tamo tamo khlai, tei bwskangni bisi rogo borok bo tamo khlai lainai, oborok bo norokni bwskango borok sai khwna rwkha. Aboni logi logi o jaga o borok teibo sai khwna rwkha chini o Tiprasa chamung je komorwi tongmarok, borok obo hai khe food festival ni bisingtwi khainai borok obono bwskango tubunai. Tei bo kwbangma borok chini chamani rok borok bwskango tubunani chaitoknai bo hwnwi sai khwna rwkha. Hingke norok nugwi mankha na o jaga o lukurok chini Tiprasa lukurok simi ya borokni bosong luku. Hai khe bo phatar hasteni je rwng swrwngwi tongnai rok bo borok o jaga phainai berai khiri khai paikha. Tei cha bo chakha borok chai simi bo thangya o jaga o borok borokni nokni banda rok hwnwi borok pai twlangkha. Tei kwbangmano borok sai khwna rwkha borok thokjakha hwnwi nai chini wahan hangjak, tohan hangjak, wak bahan mosdeng rok je kwbangma dal bidal chamung manthokmani borok jotono chakha, thokjak bai kha hwnwi sai khwna rwkha. Hingke obo hai kheno chwng phainai sal rogo bo obo hai kheno taisa nuknani wngthung. Hingke chwng tai chini o Chumui TV obo hai kheno chwng kwtal kwtal mangpili rok norokni bwskango tubui tongnai. Norok oboni bagwi chini logi choya karwi nai tongdi Chumui TV. Khulumkha.